الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما رحمة للعالمين. صدق الله العلي العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. Tre respekte oulama-e kiram, aimma-e din, bann invite doner, espesialman nou Naat Khan ki finn fer so deplasman pou fer nou ekout naat a lokazion Yawmun Nabi, bann frer, bann ser, bann zenn, bann zanfan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki finn donn nou enn lokazion espesial. Nou finn reyni pou exprim nou kontantman lor nesans Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, pou exprim nou rekonesans a Allah subhanahu wa ta'ala ki finn anvway so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala finn tir nou depi dan perdision, depi dan legarman, depi dan lobskirite, e finn met nou dan klarte de Lislam, e li finn met nou sou lalimier de iman. Allah subhanahu wa ta'ala fer koboul nou prezans e Allah donn tawfiq e amal lor seki nou pe gagn lokazion aprann dan sa mehfil la. Amin. San dout, atraver bann naat e bann manqabat ki nou'nn gagn lokazion ekoute, nou'nn fini gagn enn premie leson e enn gran, gran leson atraver sa bann fraz ki nou doner, nou Naat Khan finn lir. Allah Rabbul Alamin donn li barakat. Allah subhanahu wa ta'ala donn barakat afin ki li kontigne resit naat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Petet nou pa pou gagn lokazion, oubien li pa le moman pou fer enn kozri 1 er tan. Pou nou Morisien, 1 er tan kozri la, nou trouv li boukou, me Lenn, Pakistan, 3 er tan. E parfwa arive, letan nou gagn enn mikro, nou dir, be, tro tiginn letan, be, ki pou kapav explike ladan? Alor mwa, mo pa krwar dan sa bann zafer la, mwa. Mo dir, mem si se 10 minit, si mesaz la inn traverse, be travay la inn fini fer. Alhamdulillah, nou ena marsandiz ki bon, ki korek. Tou sinpleman, nou bizin bann bon salesman. Tou sinpleman, nou bizin bann bon salesman. Alor, marsandiz la, li pou eparpiye partou. Me si marsandiz la, li kapav bon, me si salesman la pa bon, alor, me marsandiz la, li pou res ferme dan godam. Definitivman. Parfwa sa enn kestion ki vinn dan nou latet, e sirtou nou bann zenn. Me dan listwar insan, nou'nn gagn boukou dimoun, Boukou bann sef deta, bann lerwa, bann gran gran filozof, nou'nn gagn boukou. Bann gran gran profeser, e bann dimoun ki'nn fer boukou resers dan diferan domenn. Me selman, alhamdulillah, si ena kikenn ki pli mansione lor sirfas later, se Nabi Karim Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pena enn lot. Mem enn non-mizilman, Michael Hart, li pe prepar enn lalis. Li'nn anvi prepar enn lalis de 100 dimoun ki li, li pe apel li, se 100 dimoun most influential men of the world. Li prepar enn lalis. Dan sa 100 la, malgre ki li'nn met Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou dir, to lead the list. Poz kestion, me poukwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? E limem li dir, petet sa pou sok sertin bann dimoun, pou etonn sertin bann dimoun, kifer mo'nn swazir Muhammad to lead the list. Alor lerla li dir, apre ki mo'nn reflesir, apre ki mo'nn sallallahu alayhi wa sallam, the most successful person of the world. Li'nn met sa lalis la, la li. Nou repoz kestion, me kifer sa? Alor, normalman, enn dimoun, so servis ki li rann so kominote, li rann so pep, a la limier de sa, oubien bazan lor sa, nou donn dimoun la enn gran linportans. Nou res rapel li touletan. Nabi Karim Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn rann servis limanite an antie, e enn servis ki pena enn lot kouma li ki'nn kapav rann servis. Li ti ete la, pe fer fas degradasion lor tou nivo, a tel pwin ki si, kouma dir, kikenn gagn nouvel nesans enn tifi dan so lakaz, li ti pe konsider sa, kouma dir, enn mofinn, kouma dir, enn dezoner pou li. Koran inn rakont nou sa. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. Kan kikenn, enn zom gagn nouvel enn tifi ne dan so lakaz, alor li atriste, so figir vinn pal, parski pou li enn move nouvel li'nn gagne la. E sitan li ti konsider sa enn dezoner, li pa oz sorti vinn devan so bann kamarad, devan so bann fami, devan so bann klan. Parski pou li enn laont sa enn tifi ne dan so lakaz. يتوارى من القوم. Li ti pe kasiet figir avek bann dimoun. Parski pou li enn laont, enn tifi ne dan mo lakaz. E finalman, ki zot fer? Dan sa fos, zot ti pe, plizier parmi bann la, zot pran zot tifi, zot ti pe anter li vivan. Anter li vivan. Muhammad, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn vini, li'nn sanz sitiasion la, li'nn ranvers li. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan li'nn vini, li'nn fer sa pep la konpran ki nesans enn tifi dan to lakaz, li reprezant Allah so rahmat. Nabi Karim dir, li dir, selwi ki Allah inn donn li enn tifi, e li napa fer okenn diskriminasion vizavi sa tifi la, e li'nn akonplir so devwar vizavi sa tifi la, an term so tarbiyat, so ledikasion, donn li tou seki li bizin, Nabi Karim dir, Allah fer li vinn propriyeter enn kwin dan Jannat. Enn sahabi leve, dir, Ya Rasoulallah, be si kikenn Allah inn donn li de tifi, ki arive? Nabi Karim dir, selwi ki asim responsabilite la, li napa fer okenn diskriminasion vizavi tifi la, Allah fer li vinn propriyeter de kwin dan Jannat. Zis pou donn ou enn lide, sosiete la, kot li ti plonze. Enn sosiete ki'nn plonze dan labwason alkolik. Pena okenn rasanbleman, pena okenn rankont, okenn reynion kot napa servi labwason alkolik. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam vini, dan lespas 23 bann ane, linn tir sa pep la depi ladan, e linn fer bann la ena enn degou pou labwason alkolik. Nabi Karim Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, linn vini, li finn montre bann dimoun, li finn montre so pep ki ete priyorite dan lavi enn dimoun. Kan nou napa konn nou priyorite, alor ena boukou bann kiksoz ki fose. Par exanp, ou donn enn dimoun enn papie, ou dir li nek ekrir lor papie la, ki vedir et enn bon dimoun, ki vedir et enn bon mizilman. Ou donn 100 dimoun papie la, ou ramas papie la, ou nek ladan, li kapav mete et enn bon dimoun oubien et enn, vedir li bizin gard roza, li bizin donn zakat, li bizin fer hajj, tan santimet, li bizin ena tel kouler kourta, li bizin ena tel kouler amama, li pou met. Ay. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, linn dir, be si to'nn met sa, alor an realite, to pa'nn reponn kestion la kouma bizin twa. Allah Rabbul Alamin inn anvway enn Rasoul, inn montre nou nou bann priyorite. Parski dan sa lalis ki linn mete la, fer koumadir ou ti dir li met 25, 25 kriter lor seki to baze pou dir, sa enn bon dimoun oubien sa enn bon mizilman. Dan sa 25 la, ou rode koumsa, si enn lisien inn arive tape lor sime avek enn loto, li pe debat, be pran lisien la, met li dan enn kwin, oubien pran lisien la, amenn li kot enn dokter, fer li gagn enn tretman. Pena dan nou lalis. Kan ou met sa? Personn pa met sa dan so lalis. Personn pa met sa dan so lalis. Me Muhammad Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, linn donn nou sa leson la. Nabi Karim dir enn dimoun gounehgar, li ena boukou pese avek li. Li pe pase enn plas, li trouv enn lisien. Lisien la swaf, li pa pe kapav pran delo depi dan enn basin. Sa dimoun la, li tir so soulie, li ramas, tir inpe delo ladan, linn fer lisien la bwar, linn sov lavi lisien la. Nabi Karim Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, فشكر الله له, Allah inn donn dimoun la so rekonpans e inn pardonn tou so bann pese ki linn fer. Kifer? Parski linn ena raham lor enn lisien. Mo pe sit ou Sahih al-Bukhari la. Mo pe sit ou Sahih al-Bukhari, pa vinn deklar lerwa. Oubien pa vinn deklar bourzwa. Mo pe sit ou Sahih al-Bukhari. Dan nou lalis, petet nou pa pou trouv okenn plas inn mete pou et enn bon dimoun, to bizin ena raham lor enn tipti. Pena dan nou lalis. To bizin ena respe pou bann gran. Pena dan nou lalis. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, enn zour li dir, "Laysa minna", li pa parmi nou sa. Bann sahaba dir, "Ya Rasulallah, kisannla?" Nabi Karim dir, "Man lam yarham saghirana", selwi ki napa ena raham lor nou bann tipti, "wa lam yuwaqqir kabirana", e li napa ena respe pou nou bann ene. Islam, enn din ki vinn ansegn nou respe pou bann ene, pou bann gran, e respe pou bann dimoun ki pli gran ki nou dan laz, pli gran ki nou dan ilm. Sa respe la inn anleve depi dan nou sosiete. Akoz sa, akoz sa, barakat lilm inn anleve depi dan nou lakaz, depi dan sosiete la. 50 bann ane avan, dan enn lakaz 10 dimoun, enn sel dimoun travay, toule 10 manze plin vant, toule 10 manze plin vant, gagn linz pou mete, pe fer maryaz, pe fer tou ladan. Enn sel dimoun travay. Zordi, dan enn lakaz, si ena sink dimoun, omwin trwa ladan pe travay, me selman nou andete ziska lagorz. E pa zis andete la, hein. Pa zis andete. Ler ou tann dir mo lestoma koumadir enn boul. Mo pa pe kapav manze, manze pa pe desann. Letan manze la desann, li dir mo somey mo pa pe gagne. Kat konprime li bizin bwar. Li bizin bwar kat konprime pou kapav dormi. Nou pena tsenn, nou pena rahat. Alor, pou rezime, lansegnman Islam, enn verse ki Nabi Karim so sahabi pe dir, sa se most comprehensive verse of the Holy Quran. Sahabi, konpagnon de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe dir, sa se verse ki li anglob lansegnman Islam. E akoz linportans mesaz ki sa kontenir, nou bann oulama lontan, zot ti ena enn labitid lir ayat la sak Jumaa, imam letan li mont lor minbar pou fer khoutba so sermon, li ti pe resit ayat la. Linn rezim Islam. Si nou nek konpran sa mesaz la, nou tou pou fini par dir ke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, vreman, li the great man. Allah Rabbul Alamin, atraver Nabi Karim, Allah Rabbul Alamin inn donn nou sa leson la. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna Allaha ya'muru bil adl." Fer atansion, Allah Rabbul Alamin pe ordonn zot pou lazistis, adl. Kan nou dir adl, lazistis, lazistis vizavi noumem, lazistis vizavi nou madam, lazistis vizavi nou zanfan, lazistis vizavi nou vwazin, lazistis vizavi nou bann frer, nou bann ser, lazistis vizavi mizilman, lazistis vizavi non-mizilman, lazistis mem vizavi bann zanimo. Nabi Karim Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li trouv enn dimoun, li pe asiz lor enn montir, lor enn bourik ki li servi pou li vwayaze, li pe asiz lor la e li pe koz avek enn so kamarad dan bazar koumsa. Nabi Karim dir li, "O twa, desann lor la." Ou kone kifer? Nabi Karim dir li, Allah inn kre sa zanimo la pou to servi li kom montir. Allah pa'nn kre zanimo la kom enn sez pou to asiz lor la, pou to blage avek to kamarad la. Desann, desann, apre to koz ek to kamarad, kan to fini, to sa pran zanimo la, to ale. Nabi Karim pa'nn aksepte linzistis vizavi sa zanimo la. Li ariv dan enn landrwa, li trouv bann dimoun, zot ena bann zanimo, e zot tir dile, zot viv avek sa. Li remarke sa bann dimoun la, zot zong long. Nabi Karim dir bann la, tay sa zong la, tansion sa zong la kapav fer ditor sa zanimo la kan zot pe tir dile avek li. Nabi Karim pa'nn aksepte kikenn fer ditor enn zanimo mem avek so zong. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li montre lazistis a tel pwin. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, taler la Imam Sahib ti pe koz lanvironnman. Nabi Karim Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li'nn koz sa osi. Nabi Karim dir, selwi ki'nn plant enn pie avek enn lintansion ki Allah so kreatir profite, benefisie avek sa, mem dimoun la fini gagn so lamor, li pou gagn so rekonpans. Li kontigne gagn rekonpans. Bann sahaba zot konpran ki li anvi dir enn pie ki ena fri lor la. Bann la dir, "Ya Rasoulallah, be si zame arive pena fri lor pie la, ki arive?" Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki plant enn pie, si ena fri lor la, dimoun manze oubien bann zwazo manze ladan, dan toulede ka, mem dimoun la fini gagn so lamor, sawab kontigne ekrir lor so kont. E si zame pie la pa pe donn fri, si kikenn inn benefisie avek lonbraz sa pie la, sawab kontigne ekrir dan so kabr, mem kan linn fini gagn so lamor. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, linn montre nou linportans prezerv bann pie, bann verdir. Allah Rabbul Alamin, li dir, "Inna Allah ya'muru bil adl", lazistis, "wal ihsan". Allah pe donn lord fer dibien. Fer dibien osi lontan ki ou kapav, ke se swa imin oubien enn zanimo, li mizilman oubien li pa mizilman, Islam se enn din ki ansegn fer dibien, rann servis. E kan nou dir rann servis, ou rann servis a enn dimoun san ki ou atann an retour gagn kiksoz avek li. Islam, li pa krwar dan sa filozofi ki dir donn enn dizef, pran enn bef la, la. Islam pa aksepte sa. Non, Islam pa aksepte sa. Non, an Islam pena sa. Okontrer, nou bann oulama inn montre nou. Ou abitie donn dawat tou bann dimoun. Right? Ou abitie servi zot dan pla ki ou abitie, pla zetab. Arive enn zour, ou dan enn difikilte, ou'nn pran enn servis avek enn dimoun, par exanp, ou'nn pran enn som larzan prete avek li. Aster kan ou'nn pran enn som larzan prete avek li, sa dimoun la, ou'nn invit li dan khatam, dan dawat kot ou, e aster kan li vini, ou nepli donn li manze dan pla zetab, ou donn li dan enn pla, sipa ar korok, sipa dan porslenn, sipa ki, lalwa sharia dir li pa permet. Mo kone ou'nn gagn kout kouran la. Parski premie fwa ou pe tann sa. Mo kone ou'nn gagn kout kouran. Pa gagn drwa. Mo vinn kot ou, ou abitie donn mwa enn sinp banbwa size. Enn zour dan difikilte, ou'nn pran enn som larzan prete avek mwa, mo'nn pret ou larzan la. Sa kou la, letan mo vini, ou donn mwa sa sofa la pou asize. Lalwa sharia dir, be non, li pa permet. Kifer? Parski avan to ti, samem dimoun la, to ti pe invit li, to ti pe donn li manze dan enn pla zetab, aster kan li'nn pret twa enn som larzan, to pe donn li manze dan enn pla spesial, avek so fler, avek tou so bann zafer, alor sa konsidere kom lintere, kom soud ki to pe donn li la, li pa permet. Li pa permet. Li pa permet. Alor Islam inn ansegn fer ihsan. وإيتاء ذي القربى, e Islam se enn din ki pe ansegn ou donn a bann pros ki dan difikilte. Kan nou dir a bann pros, ou frer, ou ser, ou vwazin, ou kouzin, ou kouzinn, ou bann pros ki dan difikilte, donn bann la, mem si se zakat, donn bann la dan ou pros avan. Kan pena, lerla ou donn enn tigit andeor. Fer ihsan e anmemtan donn hak sa bann dimoun ki pre avek twa la, kan zot bizin to ed, alor ed bann la finansierman, ed bann la. Trwa kiksoz li'nn ordone, وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. Islam se enn din ki anpes lindesans, anpes lemal, e inn anpes kree dezord, sem dezord lor later. Sa trwa kiksoz la inn kondane. Alor, trwa kiksoz inn permet, ou nek reflesir lor la, sa trwa kiksoz ki Islam inn donn lord fer li, e sa trwa kiksoz ki Islam inn anpes fer li, si ou analiz li bien, ou pou al konpran si vreman lemond anvi viv anpe, nou nek pran sa ayat la, nou met li an pratik, problem la inn rezoud. Problem la inn rezoud. E se sa ki ti fer sa gran savan, George Bernard Shaw ti dir, ki ti zwenn Maulana Shah Abdul Aleem Siddiqui rahmatullahi alayh. Li dir, apre ki mo'nn etidie Nabi Karim Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so lansegnman, so lavi, mo'nn ariv lor enn konklizion. Ou kone ki konklizion? Li dir sa problem ki lemond pe fer fas zordi, sa problem ki lemond pe fer fas zordi, si nou pran tou sa bann problem la, nou met sa devan enn sel personn, Muhammad, the Prophet of Islam, li tousel kapav rezoud tou sa problem la dan lespas letan ki enn dimoun bwar enn tas dite. Alor nou dir, sa se rezon prinsipal ki mousalman atraver lemond antie, nou pe koz Nabi Karim Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parski vreman li merite nou koz li. E kan nou dir nou koz li, nou anmemtan nou aprann so lansegnman. E lansegnman Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn montre sak kiksoz met li dan so plas. Enn zanfan so hak, enn vie dimoun so hak, enn frer, enn ser so drwa, enn vwazin, enn vwazinn so drwa, a tel pwin, Nabi Karim vizilan lor la. Nabi Karim dir, si to prepar enn manze spesial kot twa, si to pena lintansion pou donn enn tigit to vwazin, e kan to kone to vwazin pov, alor dan se ka, kasiet li, to kwi li dan enn tel fason ki sa parfin la napa al kot to vwazin, Atansion, so leker pou fer mal, li mizer, li pov, li pena sa manze la, li pou gagn sa parfin la, li pou panse, si mwa osi mo ti ena, mo ti pou kapav manz sa manze la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, a sa pwin la, li ti vizilan, li pa ti oule kikenn santi li blese. Allah Rabbul Alamin fer koboul sa mehfil la. Allah Subhanahu wa Ta'ala fer koboul zefor de bann frer, bann ser ki'nn organiz sa mehfil la. Allah Rabbul Alamin donn nou tou tawfik swiv sa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so lansegnman. Alor, kan nou pe sorti depi la, nou sorti avek enn rezolision. Nou ena pou met an pratik sa lansegnman ki Nabi Karim inn donn nou la, espesialman konsernan nou devwar vizavi Allah e konsernan nou devwar vizavi bann ki otour de nou. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.